Kolom company o samung khlaina hinwi talangjakmani kiphil sokpailiya Sukula Rani Debbarma mungwi Tiprasa bukhuk khoroksa. Laithangnai 16 June kokti salo koktwmani bisingtwi saimankha, bwsai a salo bihikno, bihik bwsano tubuwi bihikni kamio tonwi ribani. Yagulo a salono bukhuk Hejamara hatio khe bini bebak document talangwi xerox khlaina hinwi nongkhormani kiphil thangliya kamio teisa. Hai hinwi chwng saimankha. Bini logio bisa laidrop bwsa cherai khoroksa bo tongo hinwi koktwma. Hakheno nok nukhungni buma buphasong rutugwi manlaiya. Yagulo bwsajwkno call khai swnglaikha. Swngjakmani yagulo kami ganao no tongo ang, kamio no tongo. Haikhe sajakmani koktwma. Saltam salbrwini yagulo saimanlaikha bwsaini kami ganani tei khoroksa bukhuk Pinky Debbarma mungwi bobo kwmajak hinwi. Pinky Debbarma salnwi saltamni yagulo nogo kiphil sokpaima bai Sukula Ranini bwsai bini nogo thangwi swngwikha. Swngmani yagulo bo gosikha, "Chwng kwnwi kheno nokni nongkhormani thanglaimani, ang phai sokpaikhe bo khe sokpailiya. Boro thang hwnmani phatar hasteo kolom company o thango," hinwi sajakmani koktwma. Haikheno patimungno kitingwi Sukula Ranini bwsai PS o thangwi GD entry khlaikha bihikno rutugwi. Tei bo saimankha, bukhuk Sukula Rani bo kubun number bai khe video call khlai rogo kok rok sao hinwi koktwma. Haikheno yagulo video call khlaimani no screenshot rok narwk laikha. O screenshot o borok dadak sidak WhatsApp rogo check khlai borok o number saboni borok abo bo rutuk kari laikha. Tabuk o number no borok PS o thangwi FIR khlainai abo kok chaplaimani. Bukhuk Sukula Rani video call khlaimani number kubun bosong, kubun dophani mungno kasai phaikha dadak sidak chini thani chwng record ma mukha chwng tubui phaikha. Phaidi tabuk buma tei bwsaini khuktwi chwng kisa patimungno kitingwi kok khwnai nailaiano. Sukula Ranini kami wngkha Hejamara RD bolongni bising khopjak Aisrang kami, Subolching gana. Yango bo kaijak thangmani kami, bwsaini kami wngkha 2 nong Mohonpurni bising khopjak Rangasora kami. Samari khai ano nogo tuni phaikha. Ang hwnkhe wngko rega khaje hinwi rega khaina thanga do. Rega khaina thanga hwnkhe ani bwsano simi ang phai nuk phaikha, ani bwsano khai nuk phaiya. Hwnkhe ani bwsa bare to ani bwsano tun kwlang phaikha. Tun kwlang thang phaikha ang bini bwsano swngkha, "O hato, nwng boro tha?" Ang ni ma khai ani ma kagoj xerox khaina thango hinwi bo saka do. Hwnkhe bo saka, "O ani bwsano nwng to Sukula Rani, Sukula Rani," hinwi. Ani bwsajwk nogo kwrwi. Hwnkhe tabuk bini dara chikon nogo tongo do. Nogo tong hwnkhe ang saka, "O kite, nini mwnai biyang thang?" Hwnkhe, "O ma, ang Kulti no ang boro thanang singma se, Kulti sarikha, ang go bini dara sao do, kagoj xerox khaina thango." Hwnkhe kagoj xerox khaina thang bwsla swngkha, "O hato, nini ma boro thang?" "Kagoj xerox khaina thango." Hwnkhe ang phai nuhunwi naikha do, ang nuhunwi naikha nogo kwrwi. Hwnkhe nuhunwi naikha hwnkhe ang kaisa chini para borokno watwi bai paikha, watwi bai paikha hwnkhe ang chini para borok swng naikha. Kha wngko cherang nuruk hwnkhe chini aro ono sani saka o bachwi wngko le Sukula nai yang thango. Hwnkhe biyang thango? Mura kasalang bor thangai kagoj xerox khaina thango sao. Hwnkhe ani bwsla khe nogo no, nogo phano bogo no saimiya. O wngko kite ni mwnai khai kagoj xerox khaina thango. Hwnkhe bwswkno simi phani phaikha, ani bwswkno swngnai khe iko mike tiyano swngkha. O hato nini male hin swngmani ma kagoj xerox khaina thango. Hwnkhe nwng sabai phai babu tuni phai ma khai kagoj xerox khaina thango ma bai hai hin sao. Ye ma bai xerox khaina thangwi ma bai hai hin sakha. Xerox khe borok khaina thang. Borok khaina thang ang bo saimiya ang muya phai nokho je. Hejamara. Gana guni bazar boro tong hati. Hejamara, Hejamara. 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 Hwnkhe ang muya phaina ne hina ang rega pai muya phaina nokhola kha tang bo. Muya phaina nokhola kha phaiba kwrwi. Hwnkhe kwrwi hwnkhe tamo wngkha, tamo wngkha, kwrwi, kwrwi, kwrwi hwnkhe ang to phano sari go khai 2ta 3ta ni somoi khe ang teisa phone khai naikha. O Kulte nwng borok bo. Hwnkhe ang nogono. Nogono hwnkhe nwng tangani nwsla no kwlangwi thang. Ang swngkha ta nwng nwsla tang kwlang thang. Hwnkhe bo sao ani bwsajwk to Sukla Rani to bwsarokno VIP hino. Khwna pungo VIP thangnai ma. Kunta wanadi. Hwnkhe ang bo suja khai suja o. Khwna pung se bwsla le ang bai waisa hosa thang kagwi thwikha. Hwnkhe khwna pung na phai ang sakha ta khwna pung na phai hwnkhe bo tong tong si tung. Ang o kono sakha ta khwna pung si na phai bo tong si tung hinwi sakha. Hwnkhe olo khai teisa horo khe ani bwchamari i ko koni Pinky bai thangmani. Pinky bai thangmani, Pinky ni bwsong thangwi rutugwi thangkha. Rutugwi thangkha talaino, o, ani bwchamari bo chini nogo thangkha de. Pinky bai thangmani, Pinky khe kiphilwi haikha. Hwnkhe chini miya phone teisa Pinky thang swnglaikha do. Pinky no thang swngkha wngko, o yong. O yong, nwng wngko, je jaga nini nana sini bai thango, nwng khai tangwi phaikhe bo khai tangwi phaiya wnglaikha de. Je jaga chini Langsara bwrwi rok kwnwi kwtham thum twlangkha, hwnkhe bo khai tamo hinsa, wngko bo se twlango hinsa. O mane bo talang sab bai thangkha bo nok saimankha na? Saimaya Pinky bai thalai borok. Pinky bai kwnwi thanglai mani. Pinky bai kwnwi. Hingke tamni bagwi bok thanglai khe ba bole? Hingke borok khe tamni sa Kolom company thango hinwi. Kolom company. Kolom company o thanani sapo. Hingke ang saka hingke nwng khai phaio nini dikhe tang haiya. Hingke bono ang haidin sasoka haidin sa. Bor jaga hona o jaga bo saya. Jaga bo saya. O Pinky. Pinky. Hingkai aro chwng le aboni je jaga bokhai thangmani bo chwng bwchang twi himya. O Pinky je jaga bokhai bo thangwi ani bwsano bokhai tang khibi kabana na. Hingkai tabuk o Pinky khai tam saka ba ang talango talangya rok aborok na borok kwnwi thangmani nwng bahai khe sai mankha. Bo de sai khnari. Bon so, Pinky ni so chwng kwnwi thango hinwi. Chwng kwnwi thango se bo tam hinsa angko. Bolatin para. Sabrum ni kwnwi tong hinsa bo. Sabrum ni kwnwi chwng kwnwi. Hinsa ta bo. Hingkai bo tam hinsa Sabrum ni kwnwi chwng kwnwi. Hingkai iko Biplab bino to naimo bo hai hinsa ta bo thokai bo. Thokai sa ta bo mo. Hingkai nok mane tabuk le nini sajwk bai norok no sajwk bai kok rok no mari ma saka. Chwng phone le khaio bo ring le ngo chwngni chini phone ano phone romya. Hingke miya tini khwna rok le no kok le saka sa. Saya romya phone ring khai khaio phone romya bani. Police o thang, police ko tam sasa. Police ko ang thaya bwsa mari thangka. Oh, nung ko thaya ko. Ang thaya. Ani sajwk khe boro kai roho? Ani sajwk Langasora kai horo ang. Langasora. Langasora. Ani bwsajwkno ang Langasora. Acha, nini bwsajwk tabo jodi o video nugwi tong kha, nwng tamo koina muchung sai nini bwsajwkno? Ani bwsajwkno ang ano nogo haitung. Ani bwswk ani no o nana, oi, oi, na. Ani ma ka hojre khaye nangmani pai ani jaman kabo. O susajakma nwng boro thang nokha nini nwsala kabo. O mike tia mai bo saya kunu biya bini bwsa, bwsla. O nana, ano tuni phaidi, ano tuni phaidi, ang bo mai bo saya kunu buya bwswk kha. Bono chwng jago mai simi toro bo mai khosa bo saya. Bini bwsla, bini bwsla bono bwswk kohor tong dorkar khan sajak bono kok kai phai kiphil sok pai tong. Bwsla je buma nogo thangma mai je asa komang chari tong nini o. Je nogo thangmani ani bwsa ani bwswk buma nogo thangmani. Eko tini bo bui singo nini ma khai. Hini bo, bono bui kok si sasla maya kani ani bwswk kabo. O ma, ma rok hini kabo. Kolom company o samung khaina hinte talangjak mani abo. Bo kolom company o thanani thanglai bung da. Aro samung khlainani thanglai. Samung khlainani thanglai bung. Ngai khoroksa kibil sokpai kha, khoroksa kibil sokpai ta khe tang sokpai ya. Ani Pinky khe sokpai khan bwsajwkno khai bo khai borok kabo. Borok thangma to murkhai thango. A Pinky ni para boro? Pinky ni para khai Champa Colony. Biyang abo? I Champa Colony, Langasora Champa Colony o. No sajwk kaijak thangma phajingo no para phajingo no? Ani bwsajwk borok kheta oro kaisa para ngo. Kheta oro kaisa para ngo ani bwsajwk bai borok. Bokha tak kaham kwrwng no para phai sok. Bokha tabuk bini bwsai bai bala bwsa kaisa ani bwsajwk phai sok paiya. Ani bwsa mari kabo, ani bwswk kabo, o nana, o nana, o. Ani ma tamo kagoj re khaya tamo phaiya, ani bwswk kabo, ano hino bui chang chang phajal ni ma kai. Bo kunu kok hisai me bo kasi kabo mai bo saya. Mai char nai khe mai bo saya, dal murok song ai khe dal mui bo bwswk hamjak ani bwswk mai bo saya. Ani bwswk tamo mai khosok saya ram dang a bini ma tongma tek chang ko tongmani. Ani bwswk mai se saya ram thang ka kamang kamang. Bui changra phachila munin ma kai khe bo kunu kok se bo sai mani bwswk ja kabo. Hwnkhe ang ba o nano ang khanani hwnkhe hino. O kulang, o ang ko hato hino, o hato, o hato. Nwng, nwng nini ma tabukno phaiyani rok khna ang bani tonani bwswkno. To bani bwsajwk ba nogo, nwng takhorok bukhorok to bani bwsajwkno kisa nogo twi haino naidi. Ani bwswk je mai se ya. Idea tamo bo ki o Tripura ni baire de na Tripura ni bisingo no tongna. Hwnkhe kolom company rok to chini Tripura rogo kwchwk kwrwi kho. Oh. Kwchwk nukya kho. Abono nwng mane nwng sondeho tamo bo o phatar haste o de wngkhana. O takhorok bukhorok phatar haste wngkha ang khai sibui sijak bang hachwk muya phai phaljaknai bang saibo manya. Norok kisa nukha kisa logo wngkha oro muitu jabadi ang, ang mo pahar boro hachwk boro ang sai hachwk nang hachwk o tongnai nyo. Ang hachwk o tongnai phano bo jaga thangso ang sai maliya. Abono nwng parani mung tamo? Ani chini ani para kha Aisira. Mo wngkha bo block ni bisingo khopjak. Mane nong, nongni block se block, block. Hejamara. Hejamara block na? Hejamara. Ani para hwnkhe, ani khas para khe Garing para. Ang Aisirang hamjwk sokpaio. Acha. Ang Aisirang hamjwk sokpai ta. Nwng khe bwrwini buma? Buma ang, ang bwrwini buma. Okay. Tobo phano ang mai bwsa tei bwrwini ani, ani bwsa bwswk bai. Ani bwsa mari naisingma se ang, ang. Ang tini nani bohogo no kolsa pan glai kho, ani bwsa mari thangkha. Ani bohogo ang kono kolsa pan glai ani bwsajwkni bagwi. Tobo takhorok bukhorok ani bwsajwkno nogo simi ano nuk je jaga nogo je jaga ano nukhai. Ano sariksa twi ri phai twi ano sadi ang nahanai. Nini loge song kwmao hwnwi hwnmani, bophuru simi kwmama, biyang thangwi kwma kha? Robbar, thanai Robbar o Susilbari kelang thangta beraina hini. Tei aboni pore ang khai nogo thangkha ta. Nini para khe boro? Ani para khe Rangasora. Bo BC kwlai bo? Rangasora Gurpara. Omo block ni under kwlai omo? Block Rangasora. Nong Mohanpur block da? Oh, Mohanpur block. SDM rok boro omo? SDM. Mohanpur na? Mohanpur. Nini bwrwi ni para khe boro? Ani bwrwi ni para hinkhe wngkha Asrang. Asrang. Boro jaga omo? Asrang Subalching gana. Subalching gana. Nini bwrwi ni mung khe tamo? Sukla Rani Debbarma. Bophuru simi norok nukhung khalai mani? Mane bisi gurung kha? Kaijakmani bwswk balok kha? Bwswk bosor wngkha na? 7 bosor rok wngkha na. 7 bosor. Khe emni nong cherai le khorok bwswk? Chwla khoroknwi. Hwnkhe tabuk abono bahai khe kwma kha, nwng abo full detail sai khwna rwdi. Biyang thangwi, biyang. Sasuri o tuni pemani Sasuri bari, Sasuri bari. Sasuri bari kelang thangmani. Bo dino Sasuri bari kelang? Robibar o. Thangnai Robibar o de? Thangnai Robibar o. Nwng continue sadi, nwng no chwng tei swngna nang he sadi. Robibar o kelang thangkha hinkhe, ang bo nogo thangkha hinkhe, poron no saima kha ta, Sombar o. Tini to Robibar, tei kaisa swkangni Robibar o. Bo nokni nongkhorma khe a Robibar no nongkhoro? O Robibar o nongkhor ta. Emne norok ki nok rogo, agi rogo bo bai walaijak de tong kisa swk? Agi masa kisa walai man ta. Kisa walai man na. Kisa misa walai. Kisa misa walai kha hinkhe. Bo khe nono kuno sai da thang, kuno saya de? Kuno saya. Nang khe Sosur bari ton de phaimani bono? Nang khe Sombar hwnkhe no nogo kwrwi kha ta? Mane Sosur bari kwrwi kha? Aw, sai man kha ta. Bo nongkhor manle saichung de nongkhor? Abo to sai man li. Bini logi tei sabo tong? Cherai ani cherai masa tongo. Cherai. Hwnkhe tei bwrwi 1.5 bosor. 1.5 bosor ni tongo. Nini mung khe tamo, nini mung? Biplop. Biplop tamo? Biplop Debbarma. Biplop Debbarma. Tamo rok khai nang le? Ang khai iko bagan rok kam khai ta. Tamo bomo hai bagan? Rabat bagan. Rabat bagan rao. Rao. Tabuk nwng thana ro FIR da khaikha? Khaikha. Thana ro tamsa? Thana rok sai tongo. Manano, manano hinwi sai tongo, 3-4 din thana ro thangkha laisuka. Tabuk wngya. Mana hinwi sakha ta? Aw. Sudu manano hinwi sai tong tabuk ba. Abo je nokni ongkhar thangphuru kebo nuknai rok kwrwi de? Nokni borok khe tamo sa? Nokni borok. Nini sosur ni, nini sosur bari o, nini. Sosur kebo kwrwi bile nogo aboni bagwi. Saimiya ta? Saimiya. Nini sosur tangni gana o de chwng bo bini kok tei kok khwnanai kisa. Tabuk nini sosur boro? Sasuri. Sasuri ani. Nini sasuri. Orono.